Lahai a-police, lahai a-OC atum aphan neli thangnat kapherere. Kopi apot latum hele ke-ot ke itum aphan nangke-apji aphan kali. Latum kaibong ke-ot ke ilitum aphan nangketheng nangkechokdangji kali. हम लोग किसी को नहीं डरेंगे, ना पुलिस, ना ओसी, ना कोई है। ये हम लोग का डिस्ट्रिक्ट है, हम लोग का एक जगह है। ये जगह हम लोग को जस्टिस मिलना है, राइट्स मिलना है, constitution, six schedule जो बोला, यही हम लोग मांग रहे हैं। हम लोग का जस्टिस फुलफिल जब तक नहीं करेगा, हम लोग आवाज रहेंगे, हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे, हम लोग आवाज करेंगे। या वुमेन, या यूथ, या महिला, या बच्चा, ये सब लोग हम लोग आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। Article 3 that talks about separation of state, जब तक नहीं मिलेगा, हम लोग ये आवाज उठाएंगे, आवाज उठाएंगे। और Article 244A that talks about autonomous state, autonomous power, ये 1969 में All Party Hills Leader Conference, APHLC लोग क्यों 244 आर्टिकल A, क्यों ब्रैकेट में क्यों A लिखा? ये आप लोग सुनना चाहिए, ये आप लोग दिल में भरना चाहिए, आप लोग सिक्स शेड्यूल पढ़ना चाहिए, आप लोग कॉन्स्टिट्यूशन में जो लिखा वही हम लोग का मिलना है। Seta along ke choklo, choklo, kachinghon Tuliram Ronghang sir. Choklo, choklo, un-elo nangke, nelitum kachesong ta nelitum lang un-e ta do, nelitum aso chipuchot pen tame, nelitum goreng avarsai keklem atum sitame, nelitum keklempo kachesong along nangpo. Neli non District Legal Service Authority, Diphu Korlong si neli goreng avarsai klem. Lapen Child Rights Protection Office, DC Office along si klem. Neliphan goreng avarsai pen nangthan pen nang sitame, neli kachesong along neli ingtonte. Arjulonglo ma? Arjulonglo ma? Lasi rat det kachesong atum sitame, goreng avarsai keklem atum sitame, nanglitum kopi apot pherere? Kopi apot neli pherere? Kopi apot nanglitum pherere? Labang ke nang goreng avarsai keklem atum an sitame, itum alongle jongsi avelo pulote, ilitum goreng avarsai ta klem nang, hem ta klem nang, building ta itum ingtun nang, gari sitame itum kachethap ta ale avelo. Itum alongle bang nanghek tanglo. 24 plus atum kopi apotsi reng angdeng asanglo, kachesonglo, sangmarli. Chini ma chini he, longle phelang nangkeheklo. Lapusi ilitum alongle phelang ke nanghek longle, nanghek longle, nangponpi longle. Police daroga aphan ta neli kephere nokne. Athe police daroga OC pen sitame Chief Justice Guwahati High Court N Koteswar si kethelang. Alangli nelitum aphan nangpu, Kramsapi, dak nangmethang amonit aphan pangromon, dak nangmethang amonit aphan dode sangse nang sakori ta klem nangne, nang rat aphan le pangromon, alangli. Song throk hele ke-ot asong atum alamdon kachetok along jasemet clause 2.3, labangso a-clause abang ilitum aphan henopik khangjang puke ilitum, alanglitum Delhi arongsopi along labangso alamdon chetokdet pen aphi jong ilitum internet along pen longphitlo. Haladak ketok abang ke Karbi Anglong Autonomous Council a-constituency, MAC a-constituency kadokave 44 dopo pulo. La 44 a-MAC constituency angbong pen 30 a-constituency abang ke open for all, mate kadokave keche aso atum angtan pen UP, Bihar, West Bengal, konat ne pen angtan pen, Sixth Schedule ahavar pen angtan pen amonit atum sitame pen ilitum kachesong. BJP atum matha tahai, mate Tuliram Ronghang kejapon labangso a-Team Karbi Anglong pu kachekrong atum matha tahai. La APHLC atum, 24 plus atum lapen ladak lo kacharli asong atum so lukluk ahut malomso chesongpo, mo aphi lote ingsam joiji pu alanglitum matha tahai. Sitame pini labangso amei pen ta neli pachinilo, Tuliram Ronghang aphan lapen Team Karbi Anglong pu kachekrong atum aphan ta pachinilo. Karbi Anglong inglong aso atum, APHLC atum, 24 plus atum, lapen ladak lo kacharli asong atum, inglong aso atum an labangso alamdon kechetok apot, lapuson lo kedamtang 2011 UPDS alamdon kechetok ahut ason, labangso alamdon kechetok amen pensi rat aphan chongthui chobai, development vanpo lapen ason ason kachingthur avarsai longpo, ilitum ke hemprek kelong ateng lo pusi rat aphan thanlo. Laso pen ajoksi alanglitum election ta chepahai ratlo, 2011 UPDS alamdon pen. Pini ningkan 10 aphi ke Karbi Anglong asor, inglong aso atum ta luver avelo don atum, kalima kalang? Ilitum luver avelo. Nanglitum kopima ketok, nanglitum a-Ingraji pen ilitum a-Ingraji ta isivetlo. Delhi asor a-Ingraji, Karbi Anglong asor kacharli a-Ingraji ta isivetlo. Halatum le keche aso aphan seat 10 pidet pulote nelitum kaporhi long ta asonthotlo. Lasi labang ke nelitum ke kroi thekthelo. Nelitum kroi thek ma kroi thekthe labangso alam? Nelitum kroi thekthe. Lasi kedamtang aningkan chuneng hetlang, BTC along election dolo. BTC a-election along ta NDFB atum aphan la non kachari bom BJP asorkar atum NDFB atum aphan lamdon pachetoklo. Haladak ta lamdon kachetok ke Sixth Schedule loksi kapaphu, Sixth Schedule loksi kapalanglo. Ansitame BTC asor, Bodoland asor ta alanglitum ta kachini tong thekthe ajok. Lapen haladak ke a-percentage pen langdam pulo tangte Boro atum abang ke haladak ke minority si cheplangdet. La apotsi haladak ke RSS atum mate keche aso atumsi labangso a-accord kachetok, NDFB atum a-MoS kachetok pensi ale chwensi haladak ta latum council election chepahailo. Setame non ladak Karbi Anglong Autonomous Council election dopo dokdok, election aphrang aphrang alanglitum labangso alamdon kachetok ke election ahut kechepahaiji, ale kecho-enji pusi nangkabor-i. Setame alanglitum chetokdet pen, arni kangsam pen ke ilitum kadokave Karbi Anglong arat kachesong thurpak. Athema labangso alamdon ke chokchepik, lake ilitum adet si kejor tekanglo. Alanglitum crore pharo suri si alanglitum tangka vanlo. 1000 crore atangka pensi alanglitum constituency 10 ke keche aso aphan jordet. Ilitum langdam sinang. 1000 crore pen 10 seat pulo tangte isi isi a-constituency along ke 100 crore si anam ilitum longchotlo. 100 crore jongsi ilitum a-constituency, ilitum 100 crore kelongji ke batai si gaji. Setame ilitum alongle, ilitum a-constituency 10 ke lake sining pirthe rure tik si ilitum along alirideng ke lake damjuiji. Kalima kalang don atum? Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Rong asar pangtang nang ma? Laso pi amei pangtang nang ma? Youth wing long live. Long live, long live. Youth wing long live. Long live, long live. Women wing long live. Long live, long live. Women wing. Clause 2.3 kachetok, MoS kachetok, la nelitum chetongde. Clause 2.3 kachetok MoS, arlo asong lapen political BJP asong MoS kachesign det itum chetongde. Songji ma? Nelitum pithe tik kachesongji ma? RSS go back! RSS go back! BJP go back! BJP go back! BJP down, down! BJP down, down! Regional political party APHLC pangtang nang ma? Regional political party APHLC pangtang nang ma? Khei ahut tur bivir nang ma?